Waimaw ginra Wuyan mare kaw dap jung da ai ginra Pyithu Sit ni July 30 ya shani, lai wa lai sa hkrunlam hkawm masha ni, mawdaw sengke ni hpe atsin ayang sawp jep nga ai lam hkrunlam hkawm masha ni kaw na chye lu ai. Namwa mare na Sam amyu sha hpaw mi marai masum gaw, Waimaw kaw na Payin be 7 sa mari wa ai hpe jep mu nna, be 4 kaw myen gumhpraw mun 5 ngu nna, kyat sen 3 mun 5 hpyi la nna, Sam amyu sha hpaw mi masum hpe gaw, shani hkying 12 manit 20 aten daram hta bai dat ya ai lam chye lu ai. Wuyan mare kaw dap jung da ai tai dap hpe July 28 ya jahpawt, KIA hpyen dap ni sa htim gasat nna, sanat laknak machyu pala ni sa zing la kau ai hpang, ya na zawn hkawm sa hkawm wa mung mare masha ni hpe laja lana bai sawk jep ai masa re hpe sagawn chye lu ai. Wuyan mare na Pyithu Sit tai hpyen ni a dap gaw, lai wa sai shaning kaw nna dap jung shara jahkrat nga ai rai nna, lai wa lai sa mung mare masha ni hpe jahkrit shama sawk jep ai lam, gumhpraw hpyi shakyeng ai lam ni galaw nga ai re hpe mung chye lu ai.